Dyma'r gyfnewidfa lo byd enwog, The Coal Exchange, sydd bellach yn westi crand. Fel chi'n gweld, mae'r dderbynfa yn enfawr, a dwi wrth y modd gyda'r nodweddion greiddiol trawiadol, gan gynnwys y llewer y dde a'r llewer y chwith. A dyma'r neuadd fawreddog lle oedd y holl brynu a gwerthu glo yn digwydd. A dyma lle gafodd y chec cyntaf miliwn o bunnau ei gyfnewid. Mae'r cloc ar y dde yn nodi'r llanw uchel, a'r cloc ar y chwith, llanw isel. A Tempest Fugit. Mae amser yn hedfan. Mae cerdded o gwmpas yr adeilad eiconig yma fel camu nôl mewn amser. Mae'n lle sy'n llawn y wyrgylch a sydd wedi cadw'r gorau o'r hen nodweddion, ond hefyd wedi llwyddo i addasu'r tu fewn i gynnwys bar, bwyty ac ystafelloedd gwely moethus.